Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akhirnya cakep banget kok sekarang. Apa kabar, Cing? Ah, alhamdulillah. Iya dong. Cing, sekarang kita sekarang pakai ini nih. Pakai jaket. Habis dari salon apa ya? Kagak. Ah, kagak. Kenapa emang? Cakep banget. Emang kenapa? Cakep banget. Kinclong ya? Iya. Ada apaan sih? Enggak lihat itu di belakang. Lampu shooting gede banget. Bayangannya. Iya. Lo sehat lo ya? Alhamdulillah, udah sampai hari Minggu lagi, Ci, kita. Masa banget. Alhamdulillah. Kemarin kita ngobrol-ngobrol ya di IG ya. Sekarang udah. Iya. Kok di rumah lagi musim gimana, apa Cing? Kok? Hah? Lagi musim itu, musim hujan di Bogor mah. Oh, musim hujan. Musim hujan. Lagi musim apaan di rumah, di kampung mana? Lagi ada bengkoang, udah ada kalau bengkoang mah, singkong, banyak kalau singkong mah, iya. Kita kayaknya sapa dulu nih teman-teman kita nih, Cing. Siapa aja? Assalamualaikum, no ada adek aneh. Nah, ada Mpok Erli. Tante Tia, Mpok Erli katanya tuh. Adik saya tuh. Acara apaan nih katanya gitu tuh. Iya. Apaan tuh, Kut? Acara ngelenong kita ceritanya sabar minggu mencing. Ah, iya, Pok, kalau di rumah gue, di kampung gue nih, dah? Lagi musim layangan, Pok. Oh, lagi musim layangan. Iya. Nah. Waktu dulu lu kecil, pernah main layangan? Nah. Gue? Nah. Kagak, gue mah jual layangannya. Gue mah dari dulu mah dagang, Cing. Lah menang banyak. Dagang kita mah. Menang banyak. Mau menang gelasan yang mana? Wah, kita mah jagonya layangan koang. Nah, ada no layangan koang. Aneh emang juga, kalau gitu. Kalau dulu orang nggak punya duit pengen main layangan, di Uber tuh layangan yang putus. Sampai segitu iya. Di Uber tuh. Nah, begitu. Bawa galah tuh. Biar kata punya duit juga begitu, Cing. Di situ sensasi kita. Disayang-sayang tuh duit kan gitu loh. Nah, iya. Cuman gopek kagak nyampe ya. Nyampe. Gitu. Terus benangnya, saking nggak punya benang, dikumpulin lah benang yang putus, disambung-sambungin, ada warna merah, hitam, hijau, kuning, tuh kaleng, tuh warna-warni mah benang gitu. Benang sambungan, ntar layangannya singit dah. Singit. Nah, gue mau ngomong soal singit gini. Wow, layangan singit kan ya. Repot urusannya. Iya. Ada orang singit itu kalau udah di atas, cuma dua putusannya. Lo lepas atau lo turunin, kan gitu loh. Iya, gue tarik, apa gue lepas biar kata kalah gitu kan. Karena kalau udah singit, itu berabe. Apalagi kalau anginnya gede. Wah, itu ya. Urusannya. Nah, sama halnya kalau kita punya duit banyak kok. Kalau singit, itu berabe kok. Iya. Punya duit tapi singit. Singit, Bo. Lo tau kan singit? Punya duit? Tahu, ngeliang-ngeliang sono kemari. Nggak jelas. Nggak jelas. Dia punya duit tapi singit, ya. Gitu loh. Perasaan antara kiri ke kanan tuh nggak jelas dia. Ya. Singit. Kenapa tuh, Cing? Kalau gue mah punya duit mah, banyak mah kagak bakalan singit. Demen gue mah jalan-jalan sono kemari. Ya kalau duitnya beneran dikit, enak kan dikit, Pak. Kan gitu loh. Kalau duitnya singit gitu loh. Kan agak repot urusannya gitu loh. Nah, itu layangan. Iya. Nggak bisa bergerak tenang dia. Nggak kayak layangan koang gitu loh. Yeah. Oh, dianteng aja. Makin tinggi makin anteng aja. Kalau layangan singit, mau diapain aja singit. Cuma dua pilihan. Lo gunting atau lo turunin. Kalau diturunin, repot juga, Po. Repotnya apa? Bisa beradu layangan tempat layangan orang ini loh. Layangan orang itu putus juga, Cing. Juga kan gitu loh. Ya. Nah, makanya kalau kita pengen main layangan harus bener tuh bikin tali kamaknya tuh, ya. Nah, iya. Lu bisa lihat tali kamaknya gitu loh. Kudu dihitung ya berarti juga ya. Hah? Berarti kudu dihitung, ada perhitungan biar kata juga layangan doang, Cing. Sampai kanan itu harus seimbang, Bo. Kan gitu loh. Seimbang. Kalau tidak seimbang, iya. Bisa sing itu layangan. Sama halnya kalau kita ngelola duit gitu loh, Pak. Ngelola duit, ya, kalau nggak seimbang sama kiri sama kanan, dia dengdet dia singit dia. Dengdek, iya. Kan gitu loh. Kalau pakai baju dengdek kan kayak orang bego gitu kelihatannya gitu loh. Orang main layangan singit itu kan dimarah-marah. Iya. Dimarah-marahin. Itu layangan singit banget gitu loh. Gangguin layangan gua aja kan gitu loh. Nah, sama halnya kalau kita berbisnis gitu, Bu. Bisnis duitnya singit. Iya. Ah, repot juga gitu loh. Nah, hari ini kan kita kan ngebahas nih, Pak, soal apa sih? Kemarin soal modal ya? Soal modal. Modal. Janji kita mau ngomongin modal. Nah, iya, kalau modal gede ya, tadi kayak... kalau modalnya singit, repot juga tuh, kok. Iya. Modal singit ke layangan kan juga belum tentu juga gitu. Cakep gitu ya. Iya. Ini ntar di atasnya gitu ya. Pok Reni akan bahas tentang bagaimana pengusaha mendapatkan modal. Tapi sebelum situ, Pok, gue pengen Pok Reni itu coba flashback ke 3 minggu ke belakang. Bagaimana kita review dah sebentar gitu loh, 5 menit. Ya, Pak? Iya, review dah, ya kan? Pertama, minggu kedua, sama minggu. Minggu pertama kita ngomongin itu ya, kantong itu ya, Cing ya, kantong ya, keluarga lah ya. Keluarga, keuangan keluarga ya, kita ya. Gue inget, ada 4 pos ya. Iya. Ya, ada 4 pos ya, kudu ada pos sosial, kudu ada pos nabung ya kan. Oh, iya. Ada pos utang juga boleh lah, secara juga Islam boleh utang asal bisa bayar kan gitu ya, Cing. Ya. Terus udah gitu ada pos itu dah tuh boleh kebutuhan hidup, man jangan banyak gaya gitu ya biar cukup. Kan gitu ya, Cing ya. Itu yang pertama. Pertama terus yang kedua kita ngomongin apa nih, Cing ya? Kita yang nomor 2 ya. Kedua kita ngomongin misahin buat keluarga ya. Iya, misahin ya. Cing, tuh, ada yang assalamualaikum, kita jawab dulu, Cing. Waalaikumsalam. Mas Hans Hanafi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita sapa dulu kali pakai pantun bentaran, Cing. Boleh. Kemarin aneh lupa. Oke, pantun, Pok. Pantun. Pagi-pagi belanja kubis. Hah? Jangan lupa beli pete buat numis pepaye, Cing. Penonton, ketemu lagi kita di Lelong Bisnis. Semoga kabar kita sehat semua ya. Amin. Ya. Amin. Ya. Pantun. Yang penting sehat, zaman Covid, ya enggak? Ya, zaman Covid tuh yang penting rezeki paling gede sehat. Yang penting hidup tenang. Ya. Punya duit. Iya. Punya duit tenang. Itu yang penting, Bo. Banyak orang punya duit tapi tenang, Bo. Kagak tenang. Apalagi yang nggak punya duit nggak tenang, makin belangsak dia. Udah nggak punya duit nggak tenang dia, gerabak gerubuk kayak gerabak gerubuk. Ya, sana sini, sini kan gitu. Nah, makanya supaya gerabak gerubuk supaya tenang, nonton di acara kita Lenong Bisnis Ale Pok Reni. Lenong Bisnis. Tagnya apaan tuh? Lenong Bisnis, ngomongin duit sama bisnis kagak pakai nangis. Nangis. Iya, benar, cakep. Ngapain pakai nangis ngomongin bisnis? Halo, nih ada temen aneh nih, Bang Metri. Tadi ada adek aneh, ya Tia no, sono, orang Cilebut no sih kalau si adek aneh mah ya. Kalau ini Bang Metri ini orang Karawaci gitu ya. Jauh-jauh Cing kita gitu ya. Iya, ini siapa tuh? Alhamdulillah. Umi no. Ini gue tuh. Ya, Umi no. Ya ada bininya no. Ya, kagak macem-macem dah nih. Tenang aja, Bun. Kita sama CS, tenang aja. CS ya, gitu. Nah, udah kita misahin tuh ya yang kedua ya kan, misahin kudu dipisah tuh kagak boleh yang namanya dia campur bisnis sama keluarga gitu keuangannya. Ntar jadi akhirnya bunuh-bunuhan tuh berantem ya. Gitu ya. Berantem. Siapa yang menang kira-kira tuh kalau dicampurin? Siapa yang menang? Kalau ada yang menang mah masih mending lah, dua-duanya kalah bagaimana, Cing? Ya belangsak dong, dua-duanya kalah. Belangsak dua-duanya tadi begitu. Yang ketiga. Yang kemarin kita ngomongin apaan ya? Oh, cara nentuin target ya? Iya. Biar kagak pakai kirologi. Iya. Bukan ilmu biologi, ilmu kirologi rata kiro-kiro ya. Jangan di kalau bisnis gitu. Jadi gaji juga gitu kan gitu loh, Pak ya. Iya, ada juga gitu. Bisnis kita punya duit acan gitu loh. Kan kasihan juga. Iya. Kasihan. Kemarin kan kudu ada kita bisnis buat apaan sih, Cing? Iya. Ya kan? Kemarin kan kalau itu kita bahas bisnis owner juga ada gaji juga kan gitu loh. Ya kudu, Cing. Nanti dari mana lagi kalau aneh cuma ya, rumusnya bisnis. Rumusnya, rumusnya. Ya? Rumusnya gimana kemarin? Rumusnya kan kemarin kan kita kudu tahu dulu kan, itu yang namanya barang yang kita jual berapa labanya ya kan, prosentasenya ya kan. Udah tahu misalnya 50% prosentasenya. Terus kita kudu tahu juga kita butuh duitnya berapa duit. Kita butuhnya berapa buat belanja sekolah sama anak-anak, makan, segala macem, berapa duit. Kalau kita butuhnya 10 juta, ya tulis 10 juta. Kalau terus udah gitu bisnis kita 50%-nya kan berarti kita kudu dapet target 2 kali lipatnya gitu. Ntar kalau gampangnya deh penonton mah bisa cek dah di IGTV yang sebelumnya kan gitu ya, Cing. Ya itu Pak, coba lihat tuh, itu ada kiai kita tuh. Kiai Heru. Assalamualaikum, Kiai. Waduh, masya Allah. Ini insya Allah aneh ngundang dia cara ngopi, Cing, ngobrol menginspirasi bersama Cing Lutfi. Waduh, ngopi Cing, mantap banget dah, Cing. Lagi belajar mantau kita tuh, Pak. Oke ya, Pak. Ini kita juga soal bisnis, soal modal ya. Modal. Nah, apa sih kemarin banyak banget yang minta soal modal. Karena gini, Cing, tadi kata kayak layangan ya. Ya. Kita ngomong modal tuh, kita ngomong kata gampang tapi susah, Cing. Ya. Ngomong kita bilang modal nyarinya susah tapi gampang, Cing. Jadi begitu nih soal modal. Gampang tapi susah, susah tapi gampang gitu namanya modal gitu. Kalau kita bilang zaman sekarang nih, zaman Covid ya, kita pengen bisnis. Terus kita bilang susah banget dapat modal. Kita bilang kagak juga, Cing. Nah itu banyak orang sekarang yang pemerintah kata bilang, kasih duitnya nih buat orang kecil gitu. Ibarat kata begitu, ada ya gampang. Karena banyak yang kucurin modal gitu. Cuman pas kita udah dapat modal, gampang ternyata modal ya dapat. Ada juga susahnya. Apaan, Cing? Susahnya, Cing? Nah, lah ngebayar, Cing. Bayarnya. Ya, iya. Lah gimana? Terpuyeng gitu. Jadi begitu kalau namanya modal kita bilang susah, ntar gampang tapi gampang tapi susah juga gitu. Jadi kudu kita atur juga, Cing, biar kagak singit kayak layangan tadi Cing cerita gitu, Cing. Kita yang mau ngomongnya katanya gampang ini, Pok. Ngomongnya kan tadi kita judulnya kan bilangnya bagaimana caranya dapat modal bisnis, ya kan? Salah satunya tuh sebenarnya bagaimana caranya gitu kan modal bisnis. Nah, kita kalau ngomong bagaimana caranya kan orang sekarang banyak banget nih pengen nyari, pengen dapat bisnis, pengen mulai bisnis ya, Cing. Terus sama pengen ngembangin bisnis nih. Aneh banyak banget nih konsultasi banyak, gimana Po caranya ya? Aneh nih dapetin bisnis, pokoknya aneh sih sebenarnya kalau modalnya dapet aneh bisa dah, bisnisnya bisa jadi cetar membahana kan gitu ya. Kayak sehari ini dong. Iya, kayak sehari ini gitu. Pokoknya jadi istilahnya bisnis kita itu bakalan cakep kalau kita dapat modal. Gitu, Cing. Banyak nih. Gaya. Minta, iya gitu ke aneh. Cuman kita pikir-pikir lagi ya. Kalau misalnya begitu apa bener begitu gitu. Emang bener emang yang dibutuhin modal apa kagak gitu. Kan gitu dulu tuh, Cing. Iya. Kalau soal nyari bagaimana caranya mah gampang. Ya kan? Gampang ya. Gampang, Cing. Coba kalau Encing bilang gampang apa susah, Cing, dapat modal, Cing? Modal ya? Kalau modal cakep doang gampang, Mbok. Nah, modal cakep buat apaan? Jadi bikin bisnis. Iya. Ya susah juga sih bilang gampang, ada susahnya, dibilang susah ada gampangnya. Tapi sekarang setahu gue sih, Boy, ya, setahu gue. Iya. Bank-bank tuh lagi susah ngucurin duit. Ngucurin duit? Iya, ngucurin duitnya. Duit kan seabrek-abrek tuh. Berarti zaman Covid kayaknya susah gitu ya? Dapat modal. Dia bukan yang dapat modal, ngucurin duitnya susah. Ngucurin duit. Iya. Mau dikasih ke siapa kan gitu loh. Oh iya, takutnya ntar orang nih dikasih bisa bayar apa kagak, gitu ya? Dia mikir-mikir. Ya. Bukannya bang nggak punya duit, duitnya banyak, cuman dia mau ngasih. Duitnya banyak. Duit orang, Cing, bukan duit dia, Cing. Oh, orang make. Duit orang. Iya, makanya dia tanggung jawab gitu. Jawab. Kan gitu. Dibilang susah, ya enggak juga, dibilang gampang, ya ada syarat-syarat kan gitu loh. Iya. Sesuatu begini, Cing. Sesuatu tuh ada aturan, ada syaratnya, ada hitungannya, ya nggak, Gak? Kita mau badannya langsing, six pack atau perfect tuh kok? Six pack ya? Six pack ya? Six pack. Six pack ya? Iya. Itu kan nggak langsung jebret langsung six pack kan? Iya. Nggak. No, kata Bang Sanapi gampang-gampang susah dapat modal, Cing. Lah emang bener. Lah emang bener. Gampang-gampang susah. Yang gampang mah minta sama bini kan gitu. Kalau bini kata bini, iya ntar. Kalau bininya punya duit, kalau kagak diminta juga sama kita kan gitu ya, Cing ya. Muter-muter bae kayak komedi. Muter kayak komedi. Kayak komedi puter ya. Kayak orang dulu. Jadi begini, Cing. Nah. Iya, masalah modal. Kita bilang susah, ya enggak? Hari gini apalagi zaman Covid, ya kan? Kita bilang susah soalnya nih, aneh nih juga dulu ya. Dulu pada pas itu kita tuh mikirnya kalau modal mah duit doang sih, Cing. Kita kalau mikir begini, bagaimana nih caranya ya biar kata dapat modal nih gabruk gitu kan, gitu modalnya udah duit banyak lagi gabruk gitu kan. Kita pikir, nah padahal Cing ya, kalau dipikir-pikir ya, itu modal buat apaan? Buat ngejalanin bisnis kan gitu ya, biar kita dapat duit kan. Kalau kagak ada modal duit kita kagak bisa, Po, katanya gitu ngomong sama aneh. Kagak bisa jalanin bisnis, Po, kagak ada duit buat jalanin bisnis, kagak ada modal. Padahal nah kita mikirnya, kita nih udah bertahun-tahun ya, belasan tahun, kita mikirnya modal mah cuma duit doang gitu buat bisnis. Zaman Covid tadi kita susah banget, orang istilahnya bahasa ininya dah, bahasa tingginya tuh, bahasa helikopter itu cash is the king kan begitu. Kagak ada orang mau ngasih duit kita. Bu, cash is the king. Iya begitu. Ya gue denger-dengar gitu, Cing, ceritanya. Nah, itu masalahnya. Jadi di pikiran kita modal kudu duit kan gitu. Iya nggak, Cing? Ya. Padahal kalau kita pikir-pikir tujuannya modal itu buat cari bisnis, Cing. Ya nggak sih? Buat bikin bisnis ya. Biar kerja tuh bisnis itu dapat duit buat kita baliknya ya. Kita pikirkan sekarang kalau kita mulai sekarang Covid paling gampang, Cing. Kita punya temen yang dia punya apa namanya makanan frozen, frozen food, kan banyak. Terus kita pinjam deh tuh dagangan, kita jualin, ya nggak? Kita jualin. Terus kita kagak pakai modal. Terus kita dapat tuh, Cing, dapat banyakan kita malahan untungnya kadang-kadang nih. Iya benar. Kan gitu tuh ya. Menang banyak nih ya kalau agen ya. Iya. Menang banyak agen. Kita nih menang banyak. Nah, berarti kalau dipikir-pikir, Cing, dapetin modal zaman Covid kagak bisa juga kita bilang susah. Gampang, Cing. Semua orang pengen dagang, pengen dagangin barangnya. Nah, kalau kita mikir itu istilahnya kita bisa dagangin tuh barangnya teman kita semua, kita punya teman 10 pedagang semua, kita jadi lapak ya istilahnya. Lu buka toko. Kan kita kan, nah buka toko kita. Nah, iya, banyakan dia. Duit ngalir. Iya. Iya. Nah, gitu, Cing. Jadi kalau bagaimana caranya dapat modal gitu ya. Modal duit istilahnya kita cari sekarang di zaman Covid. Semua orang lagi pada bilangnya katanya susah gitu ya. Yang susah itu sebenarnya duit ngalirnya, semua orang nahan gitu. Tapi kalau modal bisnis mah gampang, Cing, sekarang. Banyak. Kita jadi istilahnya jualin barang orang, semua orang pengen minta dijualin hari ini mah, Cing. Jadi modalnya itu kalau aneh bilang mah kita punya teman banyak, duit, Cing. Kita Duit ngeliat tuh ada ya. teman, wah duit ini, gitu, Cing. Kalau modal cakep Gitu. doang, itu duit bukan, Pok? Modal cakep? Iya. Iya, Cing. Iya, Begini. bener, iya. Heeh. Modal cakep kan gini. Ntar kan si pelanggan kan maunya beli sama yang cakep. Nah, gitu, ya kan. Jadi kan dipilih gara-gara cakep aja kita, gitu. Ya, bener tuh, Pok. Kata-kata si Bang Hanafi, betul, Cing. Saya udah lakuin cara itu. Tuh. Cara yang mana, Bang? Bener. Cara yang mana tuh? Cara yang Cara mana? yang mana? Iya, heeh. Gitu modal. Modal ya. Gitu. Jadi kalau kita masih mikir modal itu duit, ya salah ya, Pok ya? Bukannya salah. Kan kagak ada salah, kagak ada yang salah, Cing, di dunia ini. Jaelah, Ya, begitu lalu ya. bijaksana banget sore-sore. Ah. Bijaksana, bijak sini aneh banget. Sini, ha. Jadi kagak ada yang salah. Adanya cuman katanya guru aneh nih ya. Katanya guru aneh, adanya cuman betul sama bener, Cing. Betul. Kalau betul. Heeh, sama bener. Betul sama benar gitu. Ya kan? So, itu aneh punya suhu nih namanya sama namanya Hendra Sensei. Bilang begini, kalau betul adalah kebetulan, kalau benar adalah kebenaran. Begitu, Cing. Cakep banget kan? Ya, guru aneh gitu. Kalau Gitu, betul, jadi kagak ada yang salah. Kalau benar, Kalau betul cuman kebetulan, kalau benar kebenaran, begitu, Nah, Cing. iya. Berarti kalau kita Jadi kudu belajar biar benar, gitu. nyari modal biar bener ame yang bener apa yang betul, Pok? Iya, kalau betul man kebetulan doang dapat Kebetulan kita, doang. ya untung-untungan. Nah, kalau misalnya kita benar, nah itu cari kebenaran tadi, cari ilmunya gitu. Kata Salah si satunya kagak usah nunggu duit. Gabruk dah gitu. Hari gini nungguin duit gabruk gitu ya. Kagak usah tuh, teman kita duit, ya kan? Iya. Apaan banyak gitu sekarang. Terus udah gitu cing. Itu temen ya, temen kita berarti duit ya, ada duit tuh. Terus kita tanya nih, modal nih, katanya susah, katanya begitu. Lah, kita nih sekarang ada kagak sih orang yang kagak punya handphone, cing? Hari gini, cing. Kagak punya handphone. Kagak ada. Lah kagak ada, perasaan semuanya punya handphone. Ya, biar kata juga ada punya handphone, tukang beling tuh. Iya, biar kata ada yang pinter, ada yang kagak juga tuh handphone. Kan gitu ya, Cing? Iya, Cing? Iya. Tapi iya, ada handphone nih. Yang pinter ya. Handphonenya encing disekolahin kagak? Gitu. Handphone aneh mah disekolahin biar kata pinter biar ya. Kata juga iya, pinter gitu. Pinter cari modal, Cing gitu. Pinter cari duit handphone aneh mah, Cing gitu. Gara-gara disekolahin sama aneh. Gitu, Cing. Nah, Cing, tuh deh. Lah kita handphone kita kan pinter cari duit tuh, Cing ya. Nah, itu kan modal kita, Cing, gitu ya. Ya tadi kita jadi lapak kita tuh modal gitu ya. Padahal tuh ada, kita pikir kita kagak ada modal lah. Lah bisa duit kita cuma ngecap begini doang aja kita bisa jual apaan aja gitu. Iya. Istilahnya Handphone gitu, modal. ngecap gitu. Oke, cakep modal kan gitu. Iya kan? Si Bang Ans di sekolahin di Gade katanya. Sekolah juga kita pinter ya. Itu ya benar. Gitu. Di Gade. Berapa sekolahnya? Lo Bang, iya. Iya, mesti Gade. Bukan di Gade, itu disekolahin deh, disekolahin. Jangan salah. Jangan salah, Cing. Soal sekolah mensekolah nih, yang dulu aneh punya barang, ibarat kata kita modal buat modal bisnis, aneh sekolahin tuh barang aneh dari mulai TK sampai S3. Pusing. Iya, itu yang namanya barang aneh, barang sekolah S3 tuh barangnya. Gitu, Cing, gitu buat modal bisnis itu benar di sekolah. Nah, kita handphone, laptop yang ada di rumah, ibarat kata begitu. Nah, kan itu modal, Cing. Modal kita. Biar kata tuh handphone kadang-kadang aneh berduaan sama anak gua, ya kan? Jadi itu juga istilahnya modal pinjem-pinjeman, gitu. Tapi bisa buat dagang, gitu, Ci. Jadi mikirnya tuh satu temen tuh modal, apaan lagi tuh? Nah, Adi punya handphone modal, gitu. Ada yang bilang begini, Ci, pas di kelas, aneh kagak punya, Po, gitu. Aneh kagak punya, gitu. Begituan juga kagak punya tuh, punya pinjam anak semua. Wah, kita muter nih, gimana ya caranya ya? Terus akhirnya aneh bilang begini, begini dah, Bang. Bang, aneh kasih duit dah 10 M, gitu. Kagak. Banyakan 10 M. 1 M dah, gitu. 1 M. Mau kagak, gitu. Aneh bilang begitu nih. Lah mau, Po. Kalau 1 M mah, gitu. Ya udah, tapi ntar situ potong dah tangan kanan. Aneh gituin, baik. Terus kata dia, hah? Potong tangan kanan? Lu tega amat, Po, gitu. Iya, aneh kasih 1 M sekarang, tapi lu potong tangan kanan, mau kagak? Lah kagak mau. Lah kagak mau. Ntar gua kasih dah 5 M. Gua bilang, tapi potong tangan kanannya. Kagak mau juga, katanya begitu ya. Terus udah gitu, aneh tambahin dah 10 M, tapi potong tangan kanan kiri. Lah, tambah parah, Po, katanya gitu. Kagak mau. Naikin lagi 100 M, tapi potong kanan kaki segala macem, aneh ginjal aneh ambil kasih 1 triliun kagak mau. Nggak kan mau gitu ya, Cing ya. Bener. Terus aneh kita nah katanya kagak punya modal, aneh kasih modal 1 T, ntar aneh pinjemin kagak mau, tapi kudu ngasih semuanya tuh, ginjal-ginjal segala macem aneh kasih. Lah begitu, Cing. Akhirnya bilang, nah itu modal kita, Cing, modal dasar. Modal dasar. Begitulah tangan kita bisa ngetik. Kita lihat apa nih si ngasih si Podia bilang hari ini apa tuh? Hari ini hari Minggu. Hari ini HP jadi modal, Cing, Po. Bener tuh. Ade aneh nih, cakep. Oh, adek lo, Po. Gitu kan. Adek lo? Adek gua yang mau Cilebut. Oh, adek gua. Ada iya. Iya, nah, yang tuh. Satu lagi. Yang penting nyangkut. Modal ke ABN Amro. ABN Amro udah ke laut banget. Udah pulang kampung. ABN Amro. Iya, udah pulang kampung ke Belanda. Udah bangkrut dia di sini. Gitu, Cing. Begitu. Nah, jadi ibarat kata berarti AP-nya kita ya. Pikiran kita sih cuman duit mulu. Wah, gitu. Gitu. Jadi akhirnya kita bikin susah tuh modal gitu. Jadi otaknya cuman mikirin duit, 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 duit. Modal sama dengan duit gede, duit gede. Iya. Iya, jadi, gitu. Jadi akhirnya kita lupa tuh, Tang. Jadi apa-apa selalu ada duitnya nggak? Gitu loh. Kan, iya. Gitu loh. Gue pengen bisnis. Gue kagak bisa modal, kagak bisa. Iya, kagak bisa nih, kagak bisa jalan bisnis. Iya. Kagak ada duit. Itu ngomongnya. Gitu, Cing. Padahal nah, ada lihat-lihat tuh ada Bang Azhar tuh ya. Bang Azhar. Ya. Iya. Itu tas udah nyampe belum tuh, baru dikirim kemarin, kagak ada kecamatan. Aneh deh Jenny kemarin, makanya Mpok Yuli nanya sama aneh. Katanya perlu ada kecamatan lah, tumben nih Jenny begini gitu kan ya. Akhirnya udah dah gitu. Akhirnya kita kasih kecamatannya, baru dikirim lagi kemarin tuh iniannya gitu. Wah, wah bercahaya katanya wajah kita. Iya, Masya Allah. Masya Allah. Dari luar. Bentar lagi jadi iklan itu kita di skincare. Iya, Pak. Pak. Hari ini ada gitu, giveaway, giveaway keren banget bahasanya giveaway. Ada dua lagi sama tas Betawi lagi, dua masih ada. Nih, mah dari Mpok Yuli Tosca masih ada. Alhamdulillah. Masih ada. Ntar kita kasih dah kuis yang gampang-gampang, ya nggak? Di akhir, ya nggak? Oke. Pak, selain modal yang tadi ya. Selain kita kalau modal ya. Beneran nih, ngomong modal sama dengan duit, itu gimana caranya, Pak? Ya. Ya. Kalau tadi kan cari modal. Kalau tadi kan bilangnya modal tidak sama dengan uang. Kalau sekarang gue pengen tanya, harus duit, ya sama dengan uang. Iya. Modal sama dengan duit. Nah, itu gimana caranya? Nah, tadi kan kita udah bilang, yang penting pikiran kita udah berubah dulu nih. Kalau mulai bisnis kagak harus ada duit. Yang penting pokoknya modal yang ada di kita, tangan, kaki, segala macam, kalau perlu kita jadiin duit kan gitu ya. Yeah. Nah, tapi kita sekarang ngomongin modal yang benar-benar duit, ya. Bagaimana cara dapatnya, bagaimana cara ngelolanya gitu ya. Yeah. Sebelum kita mau dapet nih, Cing. Ane mau bilang nih sama penonton nih. Hati-hati kalau kita lagi mau nyari modal duit pinjaman terutama. Ini banyak banget nih begini nih. Banyak banget nih kita datang ke seminar-seminar UKM tuh yang gratis-gratis ya kan. Nanti bakalan dapat dikasih tuh pinjaman, ya kan gitu ya. Pinjaman duit dari bank ya kan, dari mana. Pas kita nerimanya mah enak, kita berkunang-kunang seneng mata ya. Kita ngeliat iya cakep mata kita seneng gitu ya, dapat duit gitu ya. Tapi hati-hati tuh ntar berapa lama lagi kita disuruh balikin lah, bisnis kita belum ada labanya, kita suruh balikin tuh modal sama marginnya. Nah, kita berkunang-kunang lagi, tambah puyeng kepala kita kan gitu kan. Nah, ini kudu hati-hati gitu. Makanya tadi aneh di depan kita bilang nih, yakin kita perlu duit modal duit gitu dulu nih. Kalau emang kita bisa kagak pakai duit dulu, kita jualin barang orang dulu. Nah, tuh kita mendingan nabung dah tuh dari marginnya situ. Jadi kita pakai duit sendiri gitu nih ya, Icing. Tapi kalau emang kita misalnya nih, kok itu kan kita udah mulai katanya gitu. Kan kita mau ngembangin bisnis gitu. Kita pengen cari duit, boleh dong, orang bisnis kita udah bisa jalan, ya kan? Udah bisa ngasih laba nih sama investor kan gitu ya, sama investor. Investor kan bisa investor, ya gaya banget ya investor. Investor itu ada orang yang naruh duit di bisnis kita kan gitu ya, Cing ya? Gitu ya, Cing ya? Kirain gue pesor. Kalau aneh salah. Kirain gue pesor, Pok. Pesor kan makanan, nasi yang dikasih pesor. Doclang kalau di mari. Doclang kalau di Bogor namanya doclang. Pesor kalau di kita dulu ya, waktu kita kecil. Pesor, investor. Nah, investor nih ceritanya. Kita pengen bisnis kita udah jalan, kita mau ngembangin, kita perlu duit, ya kan gitu. Kita hitung-hitung bisa dan nih Po, bayar gitu ya, cicilan gitu ya. Nah, ini juga kudu dihitung-hitung, Cing, bye-bye. Ngapa coba? Jadi begini. Jadi tuh investor gitu ya. Ini kadang-kadang nih, ini kita nih, aneh nih UKM sama teman-teman UKM lainnya. Kita kudu tahu nih, itu yang minjemin duit kita tuh investor apa kreditor, Cing. Nah. Itu, Cing. Nah, kalau investor itu dia tuh paham soal usaha, bisnis, ya kan? Dia tahu tuh bisnis tuh kayak kita naik apa namanya jet coaster kan gitu ya. Naik, entar turun. Entar kalau kita ada turun, dia sama-sama rugi, kita bagi rugi, ya kan? Kalau di syariah kan begitu ya. Ya, terus kalau misalnya kita untung, kita sama-sama untung, untung kecil dapat untung kecil, untung gede dapat untung gede. Ini investor nih. Iya. Dia paham bisnis kan gitu ya. Nah, cuman yang kita temuin gara-gara kita ini pengen dapat duit cepet gitu kan. Nah, yang kita temuin ini kreditor kadang seringnya, Cing. Oh, gitu. Kreditor. Gitu. Jadi sebenarnya sih ya kagak jauh-jauh dari rentenir dah gitu. Ya, istilahnya pengen cepet-cepet balik duit sama dapat modal. Benar-benar. Gitu, Cing. Nah, ini yang istilahnya dia kagak peduli tuh, Cing. Aneh banyak banget nih, Cing, dampingin teman-teman begini, Cing, sianan banget deh, Cing, dampingin begini. Awal-awal katanya dia pengen pengen bisnis bareng biar bisnis kita gede. Eh, pas lagi rugi, apalagi pas Covid, Cing, pas Covid nih kejadian banget, Cing, banyak. Akhirnya padahal udah jelas jelas itu rugi, tapi aneh disuruh tetap aja setor, ada minimal setor, katanya begitu, Cing. Nah, ini kan bukan investor judulnya, tapi kreditor dan gitu, Cing. Nah, ini kudu paham banget, begitu, Cing. Ini nih orang sama-sama punya duit, duit banyak nih ya. Iya, punya duit banyak. Yang atau orangnya bantu, ya kan, gitu. Ya, kita punya bisnis saya. Yang satu pura-pura baik ya, Po ya. Di depan. Yang satu sebenarnya baik ada maunya gitu, ya, dah gitu loh, baik di depan, di belakang. Iya. Gitu baik dah. Ada maunya gitu. Nah, ini baik-baik, Cing, kalau soal duit mah. Jadi bukan kagak boleh gitu dapetin, cuman teman-teman emang kagak boleh buru-buru gitu ya. Kan begitu, kagak boleh buru-buru cari modal. Jadi bener-bener cari ya kan investor bener, bukan kreditor itu penonton. Karena banyakan begini jadinya akhirnya kita jadi kayak kerja Romusa, Cing. Kerja Romusa atau Romusa kagak pelajaran IPS zaman dulu, zaman kita. Zaman tuh kali, zaman lo, gua kagak ada gitu-gituan. Dah, Cing. Kagak ada gua. Berapa ya? Zaman Romusa penonton dan SPB. Penonton kita banyakan milenial, aneh kan bergaul sama anak milenial ya kan. Kita kasih tahu zaman Romusa, jadi kita cuma kerja buat dia doang, Cing. Akhirnya kita kagak dapet apa-apaan. Begitu, Cing, ini soal modal. Makan tuh gengsi, pokoknya. Iya, udah mendingan begini dah penonton. Bukannya ayah kagak boleh tuh bisnis berkembang, ya enggak? Tapi kalau emang kita mau bisnis berkembang, kita pikir kita perlu modal dari orang, ingat-ingat nih. Kita bener-bener hitung, terus kita bener-bener cari, kita bener-bener lihat tuh orang bener kagak, emang mau barengan sama kita, naik turun bareng, gitu. Bener. Nah, kalau kagak, ntar bisnis kita yang udah cakep, yang tadi kita bilang kita bisa, kita ibarat kata tadi kita bisa dikit-dikit nyicil, nanti malah ambruk, dikejar gitu sama dia, gitu, Cing. Tuh, kita ngomong begitu. Jadi hati-hati banget nih. Nah, nyari di mana? Kok? Apanya? Nyari di mana tuh investor sama nyari orang kayak begini yang mau sama kita, yang mau kayak begitu ya. Nah, ada di mana? Ada di kalau aneh. Ada di Depok, apa ada di Bekasi, apa di Tangerang, apa di Jakarta tuh orang kayak gitu. Nah, itu dia tuh. Ibarat kata pepatah, jadi kita pepatah lagi di sini. Mencari orang kayak gitu. Mencari orang kayak begitu seperti mencari jarum di dalam jerami. Ya lah, gitu. Jadi ribet istilahnya emang jerami kan gitu. Iya, Ci. Jadi kita sekarang soalnya kita tuh dari zaman company ya, kita kan ituin ya, dijajah ya sama company ya. Benar, jadi pikiran kita, man bagaimana caranya nih ya, bagaimana caranya naruh duit sedikit-dikitnya dapat untung sebanyak-banyaknya, kan begitu, Cing, prinsip ekonomi, iya. Benar, iya. Nah, toto prinsip ekonomi company ini, Cing, gitu. Company lah. Gitu. Jadi akhirnya company. Nah, begitu, makanya begitu istilahnya kita rugi tetap aja kudu ada setorannya, begitu. Nah, kita udah bertahun-tahun, puluhan tahun, ratusan tahun kita udah pala kita udah diprogram begitu sama company zaman dulu. Nah, makanya nyari orang yang udah pikirannya ibarat kata nggak begitu, kita agak-agak sekarang kayak jarum dalam jerami dah gitu. Tapi ternyata sekarang, Cing, kita nih orang muslim, ya nggak? Ya. Kita kan muslim nih. Sekarang udah ada yang namanya ekonomi syariah kan, ya kan? Ya. Ekonomi syariah. Nah, muslim-muslim kayak aneh ini dulu juga pikirnya begitu, ya kan? Prinsip ekonomi company. Nah, sekarang pas kita belajar ternyata kagak boleh begono, cing. Dosa, riba, kan gitu ya. Kalau kita minjemin orang kagak boleh pakai lebih, kan gitu. Kalau emang mau kerjasama kudu mau rugi, begitu, cing, katanya tuh kalau di syariah mah ya gitu ya. Jadi kerjasama. Nah, cari orang-orang yang emang udah bisa, udah belajar cara beginian, cing. Sekarang udah alhamdulillah, cing, temen aneh banyak yang udah belajar beginian. Gitu, cing. Oh, udah banyak. Jadi ya, Mbak ya. Maaf. Alhamdulillah Orang sekarang mah udah sekarang mulai banyak yang sadar ya. Udah banyak, akhirnya banyak nih. Jadi kemarin aneh makan riba, po, gitu kan, makan riba akhirnya jadi begini, duit kagak, akhirnya ancur-ancuran katanya begitu. Jadi sekarang aneh belajar syariah, sekarang aneh mau udah bantu, misalnya gitu kan, bantuin orang apa namanya, dengan cara yang benar gitu. Nah, jadi penonton sekarang mah udah alhamdulillah. Cuman emang istilahnya kita kudu anu ya, kudu apa namanya, deket-deketin dah tuh orang-orang yang udah ngerti begituan. Benar. Gitu deh, Cing. Nah, oke. Gitu. Investor sama debitor kan gitu, Pak. Kreditor. Kreditor ya, Kreditor. kreditor. Sama investor. Iya. Kalau udah kejebak nih, Bu, nih. Udah kejebak, iya. Iya nih, kejebak masuk ke yang itu tuh. Gimana, Cil? Yang kenal sama begitu ya, sama sama si kreditor ya. Iya. Ini banyak Kejebak juga, Ci. nih, Begini kejebak emang, nih, kan aneh dan kejebak. dingin, begini. Kan memang Nah. situasi kan nggak bisa kita Nggak pungkiri. tahu ya. Nah, Iya, kagak lagi ngerti dah ya, kan gitu ya. Mepet, mepet, mepet. Nah, pengennya cepet, pengennya instan. Nyoba-nyoba. Iya. Disetujuin. Di approve. Disetujuin, iya. Tuh. Apalagi fintech. Tuh, Fintech cepet aduh. banget, fintech. Iya. Kan muka aja. Banyak. Ini cakep nih, dapat duit banyak. Muka agak-agak gimana? Iya. Kan gitu loh. Itu Iya, gimana? bener. Ah. Banyak banget. Kalau udah kejebak ya, ya kita ibarat kata begini. Tapi istilahnya nih penonton, banyak yang udah kejebak. Emang ibarat kata kita udah kejebak di dalam sumur nih, Cing. Kan kita ibarat kata nih, kita masuk ke sumur nih ya. Sumurnya udah dalam lagi, gitu kan. Sumurnya Dalam. dalam nih, ibarat kata 20 meter dah, 20 meter, ya nggak? Nah, kalau kita mau keluar dari itu sumur, ya kan? Nomor satu harus apa, Cing, kita? Teriak. Harus apa, Cing? Teriak. Iya. Terus pengen keluar, niat dulu, Cing, niat. Niat, niat. Niat pengen keluar. Niat, gitu Niat dulu ya. ya. Niatnya iya, niat kudu kuat gitu. Niatnya kudu kuat gitu. Gue pengen keluar. Bukan Kalau teriak-teriak, kita wah, abis tolong, itu tolong, tolong ya, bukan ya? Bukan teriak doang, tolong, tolong, gue pengen keluar ya, tapi niatnya kita pengen keluar apaan aja deh tuh ntar usaha kita keluarin kan ya, yang teriak lah, yang kita naik kayak Spiderman lah, ya kan, sih, tahu kita punya, tahu-taunya kita canggih, kita kan kalau udah kepepet, Cing, kita aja dikejar anjing aja bisa lompat 4 meter kan gitu ya, Cing. Siapa tahu kita jadi Spiderman kan gitu ya, Cing. Ya, bisa aja, kita kagak tahu. Bisa. Yang penting kan niat sangat niat kuat. Nah, sama, Cing, sama kalau kita udah namanya kejeblok beginian. Ibarat kata kalau kita ngomong di bisnis syariah dah, itu kejeblok utang riba, begitu ya. Iya. Ah. Jadi ya karena kita nggak tahu, ibarat kata ya udah yang udah dah. Tapi gimana caranya nih ya, niat kuat dulu buat keluar. Itu nomor satu, Cing. Niat. Nomor satu adalah niat yang kuat buat keluar, ya. Ketika niat yang udah keluar, namanya kita tadi di dalam sumur, kan susah ya, Cing, naik aja pakai besot-besot, turun lagi, ya kan gitu ya. Besot turun lagi gitu. Terus kita teriak-teriak kan segala macem sampai ada orang ini napas juga ngap gitu kan di bawah gitu ya, Cing. Nah, karena niat kuat, tapi kalau kita yakin kita niat kuat, ibarat kata tetap akan bisa keluar, Cing. Gitu dulu nih, yakin. Ya kan, yakin bahwa ada pertolongan dah, pertolongan Allah dah kalau kita niat kuat, apalagi niat bener kan gitu ya. Nah, habis itu pas niat kuat bener, kalau emang ibarat kata kita emang udah kewajiban akadnya dari dulu udah begitu, kita nggak bisa putusin tengah jalan, Cing. Nggak boleh juga, Cing. Nggak boleh. Nggak boleh. Karena emang akad kita dari awal nggak boleh dulu nih, sama dianya nggak boleh langsung tiba-tiba gue nggak mau bayar dah gitu, jangan dulu, jangan, ya kan? Jolim ntar kita jolim, ya kan? Ya udah kita jalanin yang ada karena kita kagak tahu, gitu kan ya. Tapi usahanya kenceng banget nih, Cing, buat nyari penggantinya. Kan gitu, ya kan? Nyari penggantinya nih. Nyari penggantinya yang syar'i begitu. Apa kita jual aset kita lah, banyak kan ke aneh kagak ada asetnya. Gimana nih caranya, Po, kalau kagak ada aset gitu? Nah, baru kita nyari tadi, kita ikut komunitas, kita minta sholat, jangan lupa sholat hajat, kenceng itu doanya, ikhtiar juga cari. Terus kemudian cari misalnya ada lembaga-lembaga keuangan syariah sekarang, Cing, banyak. Nah, itu ditutupin pakai namanya ibarat kata namanya konversi. Konversi, pindah. Pindahin ya. Pindah, pindahin. Paling enggak kan kita syariah adanya di Indonesia yang punya pemerintah yang itu ya kan. Ya udah kita ituin dulu dah gitu. Jadi apaan aja kita lakuin, Cing. Gitu. Tapi kalau emang kita istilahnya apa namanya, ada nih langsung ya bisa berhenti, aneh tutup pakai aset aneh, jual deh pokoknya, ya langsung tutup, kagak boleh ditunda begitu, Cing. Iya, gitu. Karena kalau kita masih dalam kejebak ke situ, jadi singit ya, Pok, bisnisnya ya. Bukan cuma singit, tadi putus bisa. Putus nyusruk, ya? Robek kita. Ya? Iya, jadi udah putus nyusruk, robek kita. Lah, begitu, banyak Cing. Itu pengalaman aneh. Lah, aneh pengalaman. Oh, pengalaman. Aneh dulu begitu banyak banget pengalaman pribadi, Cing, aneh. Habis semuanya kita. Habis. Ya makanya sekarang biar kata dikit-dikit, yang penting aneh mendingan tunggu dulu dah. Istilahnya kalau kita emang pengen ngembangin bisnis, kita lihat dulu emang bener kagak nih, emang modal ini kita perlu-perlu banget. Satu. Kedua, terus kita dapet tawaran nih, bener kagak nih tawarannya, ntar kagak bikin aneh ribet ke depannya. Kan gitu ya, Cing ya? Benar, ya kan? Ya. Jangan kita mikirin pas enaknya doang nerimanya, gitu. Pas besoknya bagaimana caranya, begitu. Ini bener, Cing, hampir semua orang kagak mikirin kayak begini, akhirnya ribet. Kagak mau ribet, ah kata Pora ini mah ngitung-ngitung modal, ngitung-ngitung, yang penting aneh dapet duit dah gitu. Kagak mau ribet di depan, akhirnya ribet di belakang, Cing. Iya. Ribet di belakang. Lah, beneran ini begitu, Cing. Nah, kita jangan begitu penonton. Jadi kalau misalnya emang kalau lagi kayak begitu, kita emang tahan dulu, kan kagak boleh cepet-cepet ya. Jadi berarti kita belum siap tuh kembang gitu, Cing. Benar. Jangan kita paksa gitu. Ntar kita tambah rontok tuh kembang. Iya, Pok, ini kita sapa dulu, Pok. Ada guru kita tuh, Pok. Coach Getty. Kasih jempol buat kita berdua. Assalamualaikum, Masya Allah. Iya. Ada Mbak Yuli Tosca juga. Assalamualaikum tuh. Ini kata si Yanip, nyungsep. Ya, kan gitu. Nyungsep. Iya. Nyungsep begitu. Jadi itu, memang begitu. Gini, Pok, gue diajarin kita sering-sering lapar, Pok, gitu loh. Karena kalau sering-sering lapar kita bisa nahan emosi, nahan amarah, nahan yang itu tuh yang tadi tuh. Kita pengen bisnis cepat, pengennya instan dapat duitnya. Nah itu kan nggak bisa nahan emosi dia, nggak nahan apa namanya, emosi jiwanya untuk ya sabar-sabar dulu, pengen cepet gitu, pengen cepet. Nah jadi kalau kita sering lapar itu melatih diri kita. Kalau kita sudah bener jago nahan lapar, apapun kondisi di lapangan, mau di bisnis, mau di kerja, mau di karir, itu insya Allah aman tuh. Iya. Karena udah lagian, Cing ya, ngapain sih kita pengen buru-buru tuh kita ngembangin, pengen tahu nih. Rata-rata kalau kita tanya nih, kita nih, aneh dulu ya, aneh gitu. Pengen cepet tuh gara-gara kita pengen dilihat orang, Cing. Nah. Pengen kelihatan keren gitu. Bisnisnya udah buka sekian cabang, gitu gini. Iya. Padahal mah belum siap. Terus kita, perasaan kita punya alat yang gede, kita ngutang sama investor. Padahal tuh alatnya belum tentu juga kepake, Cing. Tentunya. Utangnya mah jalan terus, utangnya apa namanya tuh alat kagak bisa jadi duit. Nah, ini kita kan kelihatannya, wah gila, alatnya banyak, lengkap, itu ruko tingkat 3, pengen dilihat, Cing, gara-gara ada Facebook, IG, gitu kan kita. Jadi kelihatan, pengen kelihatan cakep, cakep. Gitu. Hati-hati, lah balik lagi, Cing, begaya kita. Iya, gitu. Kebanyakan gaya. Ya, dengan apa ya, kebanyakan nafan gitu, Pak. Iya, akhirnya sekarang kagak deh, mendingan aneh lapar aja dah, nggak apa-apa. Lapar, dapat karena segini, alhamdulillah gitu. Emang adanya segini, anda belum cukup bisa. Jadi, bisa nyicil, jangan dah. Gitu. Kalau kita pengen, kalau kita susah dapetin investor yang benar, dapetin kreditor yang Yang syar'i. Kita cari dulu tuh yang memang kalau istilahnya gua nih, Po, nih di ring pertama dulu, Po. Kita cari, Po. Siapa ring pertama? Iya, benar. Ya. Keluarga kita. Bisa bini kan. Tanya bini. Teman kita. Ih, bini dulu, gua tanya bini dulu, punya duit kagak buat modal nih. Lu ngomong sembarangan aja. Lu kan tahu gue punya duit. Cincin. Ada. Cincin bini, ya nggak? Iya. Habis bini nggak ada, Gitu. bini ke orang tua. Tapi bye-bye, Cing. Iya. Biar kata sama bini, sama orang tua, catet ya, itu pinjeman tuh di bisnis. Iya, Jangan lupa, bener, Po, akad. karena hal-hal kayak gitu kan perlu dicatat. Mau bini kita atau bini, orang tua, terus apa lagi mertua kita, Po, kan. Kalau mertua dikit enak, Po, pinjamnya gampang tuh. Bener. Dikit Iya. tuh. Kayak bener kan susah. Iya. Enak. Jadi. Nah, itu ring pertama tuh, Po. Iya. Pertama udah kita selusurin, dapet tuh. Dari siapa? Dari mertua indah. Iya, iya. Ini buat menantu gue nih, gue kasih duit. Pikirin, set. Iya. Dapet 1 M. Wah. Iya. 1 M kok dapet dari Yang mertua. penting jangan lupa dah tuh pokoknya sarannya macing kalau kayak gitu. Ingat nih pokoknya kalau dapet, kalau kayak gitu-gitu kan kita ibarat kata namanya bisnis. Nah ingat nih di pelajaran kedua nih. Biar kata kita namanya pinjem nih sama bapak, sama ibu, sama kakak, sama adek. Ingat nih satu nih, ntar nih keluar nih di kuis. Akad. Nah, jadi kalau kita pinjem modal, biar kata sama keluarga kita terdekat, Cing, sama istri, jangan salah. Kudu ada akad. Nah, ya, akadnya kudu, dan itu kudu dicatet, Cing. Ada, Cing, kita disuruh. Dia, kita muslim di surat Al-Baqarah 282. Benar. Wah, tuh, Itu apa nih? sangat detail banget. Al-Quran menceritakan Detail, bagaimana itu benar. Al-Quran Ayatnya paling panjang itu. Itu panjang banget. Gua paling Benar. Jadi ayat catet, pinjem, itu. balikin. Ya. Gitu. Catet, pinjem, balikin. Kalau udah ada laba kita balikin. Gitu, Cing, neto itu. Catet, Ini pinjem, balikin. tinggal Hah? kurang 10 menit nih kita, Cing, katanya. Oke. Ya. Ngomong apa tuh ya? Begitu Atur. kira-kira soal modal ya. Ya. Ingat soal modal. Keren itu, Kos Dibilang Geti. Kos Geti news apa tuh? Ya, coba kita lihat. Kos Geti kenapa Kos Geti? Apaan? Dia kasih info apa tuh kita tuh? Bisa kebaca nggak? Ntar kita lihat dulu. Belum kelihatan nih. Kelihatan ya? Kos Geti atur waktu ketemu sama Encing Kutri sama Mpok Reni untuk dapat ide strategi new normal. Oh iya, ntar kita atur waktu. Atur Kita waktu. pakai, tapi ntar kalau ketemuan sama kita kudu pakai protokol COVID. Kayak kemarin aneh, pakai face shield yang cantik kayak Nagita Slavina. Cantik jadinya. Star membahana ini mah. Biar kata juga protokol. Iya nggak, Iya. Cing? Gitu. Gitu, Oh, Cing. Nih, kagak udah tinggal dah. dikit Biasa-biasa lagi. aja kalau gemah gitu loh. Ketemu tapi jaga jarak. Iya. Jaga jarak. Ya, pakai face shield sama masker minimal nih, Cing. Gitu. Oke, Ntar kita oke. atur dah waktunya. Benar, benar. Ini Nah, waktunya kita kita rapping nih. Bisa berapa menit lagi nih? Kita rapping. Kalau Soal modal berarti. Modal. Nomor 1, ya. Kita Ya. bilang masa COVID itu kalau kita mau gampang dapat modal mikirinnya jangan duit. Oke. Ya. Berarti teman net, istilahnya bahasa kerennya networking ya, itu adalah Ya. modal, ya enggak? Terus kita punya handphone, ya kan, semuanya itu modal. Nah, itu dah kita jadi reseller dulu dah, jadi jualin barang orang, itu modal, dapat duit. Banyakan kita kadang-kadang dapat duitnya gitu. Iya, iya, Ya, iya. Satu, ya mikirnya biar gampang kita dapat modalnya, ya, Cek, mikirnya Benar, benar, gampang, benar. gitu aja. Yang kedua, kalau modal duit, hati-hati tuh dari mana dapatnya. Dia investor apa kreditor? Dia itu bener-bener mau untung sama rugi nggak? Jangan cuma mau untungnya doang, ruginya kagak. Syariah haram hukumnya nih ntar kalau gini namanya riba gitu kan. Kagak boleh, itu dua. Yang ketiga, kalau kita dapat pinjaman, apalagi nih sama saudara supaya kita nggak pecah hubungan, ya nggak sih, sama teman sama saudara, pakai akad. Akad. Kudu pakai akad hitam di atas putih. Iya, Cing. Abis itu jangan cuma nulis doang akadnya, balikin. Ya, cicil gitu ya. Gitu biar kagak numpuk utang kita gitu, Cing. Balikin enak aja. Aneh begitu sama laki aneh. Mentang-mentang ame mertua, ya nggak dibalikin, balikin juga. Mentang-mentang ame Mentang-mentang. mertua kita gara-gara Anak kita, kita wah, dikasih, harusnya kita ngasih. Dibalikin kan gitu. Iya, Kak. Kan kudunya kita ngasih ya, Cing. Nah, Kudunya iya. dikasih ya gitu. Gitu 3. Gitu, Cing. Itu modal. Kita kasih kuis sih, Cing. Kuis, ya. Ada dua. Boleh nanti jawab di IG atau enggak jawab di sini yang paling cepat. Cepet ya. Pertanyaan pertama, ya. Tadi kalau kita pinjam sama saudara, Ya, biar kata sekalipun sama saudara, ya, apa yang harus kita lakukan? Itu dia. Kalau Nulis apaan? Pinjam duit atau pinjam modal sama saudara, apa yang harus dilakukan? Kan gitu loh. Sama saudara, sama teman, apa yang kita lakuin, yang harus kita lakukan? Tuh gitu. Nulis apaan? Ya, itu satu. Di sini Ingat, Ci. Atau di Di sini boleh atau enggak di IG ntar. Oke. Ane ambil yang paling cepet jawabannya sama yang paling benar. Dua-duanya benar ya nih. Ya. Terus yang kedua adalah acara nih kita Lenong Bisnis setiap hari apa, jam berapa? Dah itu doang. Gampang, Cing. Gampang. Ya gitu. Ya kan? Iya. Iya, begitu, Cing. Wah. Gitu, Cing. Pada yang jawab tuh. Oh, kedai Bang Toyib, siapa tuh ada. Nah, kita lihat tuh siapa tuh yang paling cepat, paling benar dua-duanya. Si, Ntar kita Bang dapat Azhar ada dua nih. Bang Azhar boleh gak dapat lagi tuh? Kan minggu kemarin udahan dia. Bang Azhar, Iya. kasih yang lain dulu ya, Bang. Iya, dia Bang, ya. kita kasih yang lain dulu ya, Bang. Iya. Iya, kita kasih yang lain dulu. Itu juga belum nyampe perasaannya. Kita kasih tahu ya Bang Azhar kalau udah nyampe. Nah, Tapi biar aneh tahu. Ada Bang Hanafi tuh, Bang Hanafi. Bang Hanafi satu. Iya. Iya. Satu lagi ntar siapa? Apa dia perempuan ya? Perempuan ya, biar adil ya. Ya perempuan dah, biar adil. Atau ntar kita ya, kalau belum ada di sini kita tanya. Jangan kok. Iya. Apaan tuh ya? Siapa? Siapa? Kata si Bang Azhar. Gitu. Gitu. Ya, pokoknya ntar kita tunggu dah, gitu ya. Yang itunya ntar kita satu Bang Hanafi ya, ntar satu lagi tinggal satu lagi. Boleh taruh di IG TV kita. Jangan adek lu. Oke. Jangan adek lu pilih, awas lo. Enggak ya lah, dia udah dapat bocoran dari Ade ya. Iya, jangan dia. Lagi dia. Ntar dia dapat dari Ane diri aja, dapat capi. Gitu. Lah, tapi kan dia kagak dapat bocoran dari Ane, dia kan bukan adek kandung Ane, kasihanan banget tuh. Adek gue no dapet. Namanya tuh Potia kasihanan kagak dapet bocoran. Ane sumpah deh, sumpah Ane kagak kasih tahu. Cing, ya. Tuh, Potia dapet ya. Ada sepupu Ane. Hai. Orang Jadi Bang Hanafi. Ada cakep orang. Bang Hanafi sama Empotie orang Cilebut. Ya, biar kakak kagak ada nepotisme. Ya, gitu, Cing. Oke, sip, mantap, Pok. Gitu. Dapet ya? Dapat. Ntar kita kirim. Kalau aneh ntar kirim ke rumahnya aja ah. Kalau mau pakai gene. Bang Hanafi silakan DM gue ya, alamat lo nanti. Ya DM Cing Coach. Ntar kalau Empotia biar aneh. Ambil sendiri deh, ambil sendiri ya. Ambil sendiri di Ambil sendiri kemari ya. Iya, sambil mancing gitu. Mancing ya. Oke, Cing. Oke, sip, mantap. Kita tutup pakai pantun. Sebelum tutup, kira-kira minggu depan kita apa lagi? Nah, kita minggu depan kita nungguin nih, nungguin di DM. Pakai apaan aja kita mau ngomongin apaan boleh. Ya, mau ngomongin duit boleh, mau ngomongin gimana caranya tuh target yang kemarin apaan aja strateginya boleh. Oke. Terus kita mau ngomongin apa gini, boleh. Pok. Syariah boleh. Kita ulang lagi, Pok, ke materi pertama, Pok. Kan kali aja, materi pertama. Kali aja belum nonton gitu loh. Atau gimana? Iya. Nah, kalau yang belum nonton mah udah mendingan cek IGTV kita sama YouTube. Oh, ada ya. Ada di YouTube, di YouTube kita Lenong Bisnis ada keluar. Oke, Gitu. nanti kita Poreni akan kasih tahu bocorannya minggu depan kita ngomongin apaan. Iya, ntar kita pantengin dah IG sama Facebook kita ya, Cing. Ntar kita keluarin apaan aja. Boleh ntar pilih juga boleh. Jadi ntar kita kasih pilihan nih, Cing. Ya, Ntar ya. yang paling banyak bisa japri ke Ane juga, Cing, ke Encing juga bisa. Oke, ya cakep. Buat kita pantun. teman-teman yang pengen kasih hadiah nih buat pemirsa lah ya. Silakan aja nunggu. Iya. Oh, ya, boleh ya. Oh iya. Misalkan nih, Mpok Yang Dia mau jadi sponsor, kayak Mpok Yuli. Dia punya apaan? Punya bisnis apaan nih? Gue mau sedekah nih buat acara Lenong Bisnis. Ya, Dikasih nih. buat acara boleh. Oke. Seneng banget kita. Ya, Bang seneng banget Azhar, kita. Bang Azhar, gue punya ini nih, punya kopi. Bang Azhar, ntar punya apaan kek? Ya, Iya, boleh punya kasih kopi, punya apa ya nggak sih? Gitu. Kita berbagi. Kita bagi-bagi dah, ya, Ji. Kita Iya. punya produk bisnis. Oke. Sip. Sebelum Oke, pantun. Pantun. Ade buaya disangka dedemit. Pusing deh. Serem amat. Punya gigi hampir ompong semua, Cing. Iya. Penonton, kagak kerasa ye. Udah waktunya kita pamit. Ya kan? Insya Allah dah ketemu lagi di Lenong Bisnis berikutnya. Cakep. Ya elah. Ah. Satu lagi. Satu lagi. Empok Keke. Empok Keke nyanyi lagu Madu Racun. Ya. Stay tune. Ikan betok, ikan mujair, burung nuri, burung dara, itulah nama-nama binatang. Cakep. Oke. Aduh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Makasih. Makasih banyak buat semuanya. Jadi ada Bang Azhar, ada Bang Hanafi, ada Podia dan lain sebagainya. Podia. Ya, yang mohon maaf kita nggak sebutin atu-atu. Terima kasih atas waktunya telah. Makasih banyak, sehat semua, barokah. Ikutin acara kita, semoga dapat ilmunya, bisa dijalanin dengan baik, apapun yang baik. Amin. Allah. Kalau kita ada salah-salah kata, maaf ya, emang mohon kita maaf lahir batin. Punya ngomongnya sebaku lah ya, Po ya. Iya, ngomongnya ablak sebaku, sekate-kate nggak Cing ya kita. Ada kate, salah-salah kate. Terima lahir batin dah kita. Lagi di hari yang sama, di waktu yang sama bersama Pok Reni, jawaranya keuangan syariah sama Cing Lutfi, Jawara. Aman Cing Lutfi. Dari tanah Betawi. Asik. Terima kasih banyak atas waktunya. Makasih semua. Makasih semuanya, sehat-sehat semua. Minggu jam 4 sore di waktu yang di IG Live saya. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cing, ane pamit ya. Sama-sama. Salam buat Umi. Salam buat Baba Raffi ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.